Hana kupeugah haba intern pribadi. Nyan meumeu'ah Teungku Fajri kupeugah. Meunyoe uroe nyoe ureuëng droeneuh bati nyang di luwa nanggroe oke neupeugah uroe nyoe sinyoe ka jeuet keu pengkhianat, walaupun kon droeneuh peugah. Nyoe ka pengkhianat, jéh ka pengkhianat. Kamoe lam nanggroe meuteupeue cit ureuëng lam nanggroe le nyang ka jeuet keu pengkhianat. Teunama bati ka meukeureuja ngon Jawa nyang ka bak kamoe ka pengkhianat. Teunama meupeujak undang-undang 1945 bak kamoe bati ka pengkhianat. Teunama kai meulapék undang-undang bati kai mumat jaroe kai ap sabé bahu ngon musoh nyang ka pengkhianat. Teutapi uroe nyoe lam nanggroe ka deuh taeu ata nyan. Di luwa nanggroe kamoe hana ék meuteupeue ureuëng droeneuh kadang salah sidroe ka jeuet keu pengkhianat. Nyan uroe nyoe nyang hék that kamoe pham. Karena pakon? Pakon meupeuteubiet su meunan? Karena seukian treb ka han meusaboh-saboh ureuëng droeneuh. Berarti maksud tujuan na ingin keuheundak sipeue-peue, na ingin sesuatu. Maka ureuëng droeneuh susah untuk meusaboh. Peue ureuëng droeneuh pih salah sidroe di antara nyang ka jeuet keu pengkhianat, sehingga susah untuk neumeusaboh. Karena tujuan meunoe Aceh merdeka. Maupun ureuëng cok suaka politik, maupun nyoe maupun jéh, tujuan Aceh merdeka, teutapi hana tem meusaboh. Putra seubeutôi jih, putra nyang na tujuan. Peue sabab, peue pasai, pakon, peue na keuheundak lam até neuh. Lam nanggroe uroe nyoe oke ka tapeugah nyoe pengkhianat jéh pengkhianat. Ureuëng droeneuh di luwa ka teuntée ka lam jeuet keu pengkhianat. Nyan cit neujaweueb Teungku Fajri. Beutôi, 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 beutôi. Jadi meunoe Teungku Agam, kali lôn peugah bunoe. Kiban lé nyang geukheun pengkhianat. Nyang geukheun pengkhianat nyan, phon-phon tajak saboh seuh untuk tajak seurang musoh. Ya, tajak saboh seuh untuk taseurang musoh. Tiba-tiba, ureuëng nyang jak dikeue geutanyoe, nyang tapike lé geutanyoe peumimpin, geujak jak tamong dalam musoh. Ka. Geujak jak tamong dalam musoh. Padahai phon-phon watée awai, geutanyoe saboh seuh ngon ureuëng nyan. Tiba-tiba ureuëng nyan ka geujak rot musoh. Nyang keuh nyan nyang geukheun pengkhianat. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng nyan hana geujak saboh seuh deungon geutanyoe, ya, mungken nyang geujak rot jalan laén atawa kiban, nyan lôn kira geutanyoe hana takheun nyan pengkhianat. Tapi di luwa nanggroe, peukara meusaboh, nyoe kali lôn peugah bunoe, bék lé tapeugah peukara meusaboh uroe nyoe. Sabab nyan untuk saat nyoe susah that untuk teujadi untuk meusaboh. Bah that pih di lam nanggroe atawa di luwa nanggroe. Peukara meusaboh uroe nyoe hana peureulée tapeugah. Sabab geutanyoe kamoe nyang na aktif peugöt buet peujuangan di luwa nanggroe di sinoe, ka lheueh cuba padum-padum goe untuk jak peusaboh ureuëng di luwa nanggroe, tapi hana geutem meusaboh. Kiban tapeugöt uroe nyoe? Ka lheueh tapeugöt tapi han geutem meusaboh. Sabab nyan keuh nyoe abéh watée lagée bunoe tapeugah untuk peukara tameusaboh droe. Peue cit uroe nyoe, ureuëng droeneuh nyang deungoe nyang karab 140 droe nyoe. Meunyoe na lumbôi talipon ulée-ulée jamaah nyan, neupeugah bak ureuëng nyan, meunyoe hana geutem meusaboh droe, hana peue. Tapi peubuet-buet peujuangan, peubuet-buet peue-peue nyang geupike lé gobnyan beutôi. Ya, jadi cara jih tameusaboh droe di miyueb saboh tujuan, kon tameusaboh droe di miyueb saboh payong. Talipon ureuëng nyan, soe miseue Teungku Utoh. Talipon Teungku Utoh, Teungku Utoh peubuet. Ya, jadi meunyoe untuk tameusaboh droe di miyueb saboh ulée uroe nyoe, nyan hana akan teujadi. Ureuëng droeneuh bék neupreh-preh ureuëng di luwa nanggroe untuk jak peubuet-buet. Ikée jak peubuet-buet di luwa nanggroe, kupreh ilée ureuëng di luwa nanggroe bah ipeurintah lôn atawa bah meusaboh ureuëng di luwa nanggroe. Nyan hana mungken uroe nyoe. Peue cit nyang peureulée tapeubuet-buet, peugöt laju nyang neupike lé droeneuh beutôi, peugöt laju peue-peue nyang neupike beutôi. Sama ada di luwa nanggroe atawa di dalam nanggroe. Peue peukara budé, peue peukara bi peunerangan, peue peukara teuet bendera Indonesia, peue peukara dumpeue-dumpeue nyang neupike lé droeneuh beutôi. Nyan uroe nyan, nyan uroe nyoe barô jeuet tapeugöt. Tapi meunyoe tapreh-preh ureuëng di luwa nanggroe untuk meusaboh, untuk geujak jok peurintah keu geutanyoe, hana akan teujadi uroe nyoe. Meunyoe bak lôn meunoe, bak lôn meunoe, Teungku Mudafa, bak lôn. Ka keuh neupike ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh, neumita Johor lôn laén, neupeugah ôn barô ju. Neugabong ju ngon AM. Berarti nyoe jeuet neupeusapat droe ngon aneuëk Teungku Hasan di Tiro. Keuh lagée nyan neupeugah hubungan. Nyang keuh nyan nyang neupeugah ureuëng. Keunan aneuëk Teungku Hasan di Tiro. Peuék hon laén ju, geutanyoe tabentuk hon laén ju. Nyang ka beutôi. Nyang beutôi tanggong jaweueb. Lheueh tapeugét cara tanyoe di dalam nanggroe, AZRM memanfaatkan berita sagai. Hana, sagai buet di. Nyan ka salah. ASNF, kali lôn peugah bunoe, ASNF nakeuh seunambong lidah bansa Aceh bak forum internasional. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh hanjeuet neupeugah keu droeneuh bak bansa-bansa donya, na ASNF nyang peugah bak bansa-bansa donya. Nyan. Jadi, meunoe Teungku Fajri, muphom kamoe kan. Jadi, uroe nyoe kan, ka le that peunghalang. Berarti nyang peutama susah tagrak buet, tanyoe ka teuhalang deungon lahé MoU, saboh. Nyang keudua, susah tagrak buet, susah tapeujak buet lom deungon lahé le that hon ka. Na dua boh. Karena hon nyoe berbicara tentang Aceh Merdeka cit. Kamoe peubuet nyoe berbicara tentang Aceh Merdeka cit. Ilong meunoe ju Teungku Fajri, ilong gleh-gleh ju ureuëng jih, ilong meunan crah meunan meukah. Nyang meunan ilong prinsip ku. Jadi watée di saat meuteumeung madu, oke peugah nyan ié unoe talong yue cok. Di saat meuteumeung racon, kai peugah hana yue cok. Nyan singoh nyang susah kamoe. Maka uroe nyoe meunyoe memang berarti hon nyan han geutem saboh, han geutem peunyata, han geutem peudeuh, oke, hana jeuet saboh masalah. Jeuet cit meunoe. Di kamoe uroe nyoe hana meulakée tanggung jaweueb inan bak ureuëng droeneuh di luwa. Hana peue-peue. Ci neupeusaboh droeneuh mantong ureuëng droeneuh. Nyak saban tujuan Aceh Merdeka. Nyang meunan pih jeuet mantong. Ci meusaboh droe. Ya, göt, göt, jroh, jroh meunan. Oh, asai hana bentuk hon laén jeuet dipeugah hubungan Turki ngon nanggroe-nanggroe kreueh laju. Nyang meunan. Ka luwa dalam saboh kheun nyoe keudeh. Meuseu ureuëng droeneuh uroe nyoe. Nyan hana ureuëng tanggung jaweueb. Hana jeuet jok peurintah di dalam. Hana jeuet saboh masalah. Peugah hubungan laju ngon Rusia, ngon Rusia, ngon Rusia ju peugah hubungan laju. Ci jok uroe nyoe berarti ci ureuëng droeneuh ci neumeusaho. Neumeusaho uroe nyoe, neumeusapat, neumupakat, neumeujoh-jroh berarti bék neujok peurintah. Tingkat neumeusaho droeneuh mantong. Berarti di setiap berarti ureuëng droeneuh ka akurat, ka neumeusaho droeneuh tujuan ka pasti A1 Aceh Merdeka, nyan ka mudah. Tapi uroe nyoe hai Teungku Fajri meutuah, nyang jeuet sabe-sabe tapeugah, pakon ureuëng droeneuh ilée han jeuet meusaboh. Nyan nyang jeuet susah kamoe. Jadi kiban cara uroe nyoe taneuk cok peukara Aceh Merdeka, ureuëng droeneuh hana tem meusaboh. Uroe nyoe berarti meuseujih, bék tapike lé keu hon nyan. Bék tapike lé keu hon nyan, peuteubiet siôn surat. Ilong hana kupike lé keu peukara Aceh Merdeka nyang kamoe luwa nyoe. Berarti nyoe hon nyoe sagai nyang na tem seumike. Di kamoe hon laén berarti hana seumike lé peukara Aceh Merdeka. Peuteubiet saboh surat keu bansa keunoe. Ya, betul. Bék meuhalang-halang dengan Aceh Merdeka. Ya, ka lôn koh droeneuh laju Teungku Agam. Jadi lôn kira kan peukara hon-hon laén hana geuteumike lé peukara Aceh Merdeka. Nah, nyan lôn peugah nyoe peukara hon nyang na di luwa nanggroe, jamaah nyang na di luwa nanggroe. Jamaah-jamaah nyan na geuteumike peukara Aceh Merdeka, tapi cuman han geutem meusaboh. Ya, jadi meunyoe neupeugah bak uroe nyoe, kon ASNF nyang hana tem meusaboh, tapi hon-hon laén nyang hana tem meusaboh. Jadi miseue uroe nyoe na saboh hon, ka, na saboh hon nyang jak peusapat ureuëng banmandum untuk peusaboh droe, maka ASNF akan geuintat ureuëng untuk jak peusaboh droe dalam rapat nyang geupeugét lé hon laén. Jadi uroe nyoe kon kamoe nyang hana tem meusaboh, tapi ureuëng laén nyang hana tem meusaboh. Ya. Peue sabab? Nyan lagée lôn peugah bunoe. Ka, bak saboh watée geupeugét rapat lé syedara geutanyoe di Denmark untuk jak peusaboh droe. Ya, teumasok di sinan na roh syedara Wali keudroe. Ka, tapi nyang na trok bak watée nyan cuman dari ASNF, dari peuet boh hon teuk hana trok. Jadi kiban tapeugah cara jinoe untuk tajak peusaboh droe. Sabab nyan lôn peugah, bék lé tapike peukara peusaboh droe uroe nyoe. Peubuet laju buet maséng-maséng. Peue sabab lôn peugah lagée nyan? Sabab, deungoe lé lôn peugah. Peue sabab lôn peugah lagée nyan? Sabab ka lheueh takalon cuntoh. Ha, Papua uroe nyoe karab meurdehka bacut teuk. Ka, awaknyan hana meusaboh droe, tapi mamandum hon awaknyan dipeubuet-buet. Nyan na limong boh, nam boh hon nyang lôn teupeue di sinoe di luwa nanggroe. Maséng-maséng peubuet-buet keudroe. Hon nyoe kheun keu hon jéh, hon jéh kheun keu hon nyoe. Ha? Tapi awaknyan mamandum peubuet-buet. Nyan nyang tapeureulée uroe nyoe. Nyang meunyoe tapike meusaboh droe, hana ka meusaboh. Teungku Agam. Nyan jawaban keu ka meuteumé Teungku Fajri. Meunyoe tapike keu meusaboh, berarti han akan meusaboh. Betul. Sedangkan geupeugah lé wali almarhum untuk tacok saboh nanggroe untuk merdeka, geutanyoe dengan keyakinan. Bermakna dengan keyakinan, dengan beumeusaboh. Tapi uroe nyoe berarti ka meuteumeung saboh titik. Ka meuteumeung saboh titik keuleumahan ureuëng droeneuh. Han mungken meusaboh. Berarti kon Aceh merdeka. Meunoe, nyang meunoe lôn peugah. Jadi kiban Teungku Agam neukheun ureuëng droeneuh. Kiban neukheun ureuëng droeneuh. Hana paham. Atau pi meunoe Teungku Fajri. Beleh, kiban neukheun ureuëng droeneuh, sedangkan kali lôn peugah meunoe. Ureuëng inong pi awak Jawa, kiban cara neupeumerdeka. Kali lôn peugah meunoe. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullah. Kali lôn peugah meunoe, kamoe dari ASNF meutem meusaboh. Bukti jih lôn jok, watée 2 thon nyang ka u likot, watée geupeugah rapat lé rakan geutanyoe dari Denmark, nyang na trok nakeuh ureuëng daripada ASNF, daripada peuet boh jamaah teuk hana trok. Jadi kiban neupeugah, maksud jih ureuëng droeneuh hana tem meusaboh. Seuharus jih droeneuh payah neupeugah ureuëng nyan han geutem meusaboh. Nyan. Ilôn dari phon meuturi ngon droeneuh Teungku Fajri lagée nyoe sabe-sabe kupeugah haba. Pakon ilôn Lôn muphom, ya. Lôn beu Aceh nyoe beumerdeka. Cuma meunoe permintaan lôn Teungku Fajri. Meunyoe memang ureuëng nyang ka susah that meusaboh, lam setiap perkataan teuh pasti na rapat ureuëng droeneuh. Nyoe permintaan lôn, neupeugah aju aneuk almarhum Teungku Abdullah Yusuf nyang lakée. Neupeugah bak ureuëng nyan, meunyoe memang ureuëng nyan han geutem meusaboh, karena tujuan Aceh merdeka meunoe, neuyue peuteubiet siôn surat pernyataan permintaan lôn, berarti ureuëng nyan bék seumiké lé ju peukara nyoe. Bék teuhalang-halang peukara ngon di kamoe lam nanggroe bak pike-pike keu hon-hon nyan, sehingga teuhalang buet kamoe. Horot meucok teuhalang. Di saat kamoe peubuet gon teuk, ureuëng nyan nyang cok manfaat. Contoh, kamoe tu beurokon Teungku Fajri ureuëng lam glé. Ureuëng lam glé, ureuëng treun boh budé lam umpang. Han jeuet lé peudeuh budé. Teutapi watée lheueh damé, ureuëng nyang plueng luwa dum nyang mat kuasa. Nyata-nyata tapeugah Teungku Fajri. Ureuëng hana taturi, ureuëng hana geujak lam seuh prang meusigoe pih, ureuëng hana geujak pajoh bu bak utông meukayém meusigoe pih, teutapi óh lheueh damé ureuëng nyan dum nyang woe mat kuasa. Nyan nyang kamoe peugah Teungku Fajri. Beutôi, beutôi that nyan Teungku Rimba. Kali keujadian nyata lam nanggroe. Ureuëng nyang peubuet lam nanggroe watée nyan, ureuëng luwa nyang hana, ureuëng hana meujeulaih pih ka duek lam nanggroe geutanyoe. Beutôi, sabab meunoe Teungku Fajri, nyan ata nyang ka lheueh kamoe alami. Kamoe meutheun maté, meutem maté, meutem nyoe, meutem jéh, teutapi uroe nyoe Teungku Fajri, lôn seundiri jangankan kupeugah keuneuk mita keukuasaan laén, meukeulorong lam geuduek. Teutapi ureuëng nyoe ban lheueh damé Aceh meubagah-bagah ék pesawat, berarti geucok-cok jabatan. Nyan nyang jeuet peunghalang kamoe nyang paleng rayeuk singoh Teungku Fajri. Meunan cit óh meupeubuet nyoe. Di saat ka lheueh meupeubuet kamoe singoh, kamoe nyoe berarti meuduek bak posisi lagée meunoe lom. Kon meuharab jabatan uroe nyoe Teungku Fajri keu bansa. Karena ureuëng droeneuh luwa hana teuoh kondisi Aceh. Meunan cit beurokon ureuëng ateueh lam prang, ureuëng idéh luwa geuplueng dum geucok nyoe geucok jéh geuék pesawat na nyang meulaya meutatô-tô pih. Kamoe lam nanggroe inoe hana meumaté-maté. Nan dum Teungku Fajri, kamoe tinggai lam saboh sagoe. Dari teuntra 276 droe tinggai 13 droe kamoe Teungku Fajri. Ban 13 droe nyan hana meurumpok wewenang meusapeue pih. Bahkan amplop jasa hana meurumpok Teungku Fajri. Nyoe ka kupeugah bacut kisah. Maka uroe nyoe, óh neuduek lam rapat forum nyan, neupeugah siat, aneuk Teungku Abdullah Yusuf ilakée surat pernyataan ureuëng droe keu meunyoe kon tujuan Aceh Merdeka ka piôh keudéh inan. Beutôi, beutôi. Setuju, Wan. Jroh, jroh, bereh, bereh. Nyan peureulée, nyoe hana tabeuntuk hon laén jih, hon nyang beutôi, nyang tanggung jaweueb luwa. Nyang dongkong ju. Hubungan dengan Karim ju. Bèk sampai sesat ureuëng saboh nanggroe. Ka ureuëng hana peubuet lam nanggroe cukôp ramé ureuëng peubuet teuk. Sidroe ku hireuen ku musibah Abu Rada kan lheueh meurumpok ngon ureuëng ASNF. Buet kan ya cok manfaat. Lôn ka beugana begini, beugana begitu. Bèk sampai nyan memang hak ék lé geuteumike. Sabab kamoe lam nanggroe nyan. Kamoe ureuëng peumain. Nyan mangat tapeugah. Kamoe nyoe peugah bunoe ASNF dimanfaat geutanyoe. Nyan mantong, nyan mantong Teungku Fajri. Meunyoe memang berarti ka lheueh geukirém siôn surat, sabab permintaan kamoe untuk meusaboh lagée ureuëng droeneuh inan. Meunyoe memang geutem neupeugah lam rapat, neuyue peugah saboh surat, neuyue kirém keudroe keu bansa. Bah kamoe seumike keudroe. Peue keuh kamoe meubeuntuk ureuëng laén meunyoe jak berarti bak neugara teuh nyang kamoe yue. Ha, bah kamoe peubuet mantong. Kamoe si ureuëng hana sikula Teungku Fajri. Hana sikula. Carông kamoe berarti rot han meupeugadôh seujarah Aceh sagai. Sikula kamoe adalah seujarah. Nyan dengan Teungku Fajri. Beutôi that. Sejarah kiban sejarah indatu kamoe merdeka Aceh nyoe baroe jih. Berarti nyan sabe mumat kamoe. Nyoe na le-le that dum ureuëng-ureuëng takirém ureuëng jak ngon péng para syuhada keudeh jak suaka politik u luwa. Peue atra peugöt? Peue atra hasil? Hana Teungku Fajri. Meunyoe baroe jih tujuan peue? Aceh merdeka mandum watée jak. Watée peubuet, tatanyong mantong peue atra-peue atra, hana saboh jawaban. Tatanyong mantong ék tayue meusaho, nyan pih susah. Sedangkan meuti cok merdeka dengan keyakinan, dengan beumeusaboh bansa. Jadi dum hon-hon nyoe berarti hana meusaboh, ho rot tujuan cok merdeka. Jadi beuglah-glah aju Teungku Fajri. Nyoe meumaáh kupeugah, ilôn keudroe ka kuanggab aduen. Beuglah-glah aju, beuglah-glah neupeutrang bak kamoe, bak kamoe bansa. Meunyoe A, A, meunyoe B, B, meunyoe han jeuet, han jeuet, meunyoe sanggob, sanggob, meunyoe han, han. Berarti sama tareumbok, sama tabincang, sama taseumiké lom. Kiban cara beujeuet. Nyang han sanggob, kiban cara beusanggob. Taseumiké sama-sama. Bék meu'en som-som, bék meusom likot layeue. Beudeuh-deuh ju, beuglah-glah aju. Nyoe pakon tapeugah haba meunan malam nyoe. Nyoe ka watée. Ka watée, watée tapeusahéh uroe nyoe, watée tapeutrang uroe nyoe, beuglah-glah aju. Bék meukaboe-kaboe. Geutanyoe ureuëng. Ketimbang sisat leubeh jiôh lom tu. Kiban mak droeneuh Teuntara Rimueng, na cocok lagée nyan meudapat? Beutôi, cocok that, nah. Beres, nyang mantap, mang. Karena meunoe hana peue tapreh lagée nyan, hana geutem saboh droe ureuëng nyan. Kon mandum hana pat mat ju takheun ju. Nyang hana lagée nyan, kirém ju surat. Ha, berarti hana geubuet ju tapeugah aju, hana geuteupiké keu nanggroe. Jadi peugah hon laén, peugah hon barô ju laén untuk nyang peutanggung jaweueb luwa, peugah ju ngon Teungku Aneuk, Teungku Hasan Idroe nyang na idéh. Ka beutôi-beutôi enteuk na tanggong jaweueb. Nyang mantong seucara meulôb jih, peugah ju ngon nanggroe-nanggroe luwa nyang kong-kong mandum. Ngon Turki. Nyang meunan ju tamat. Jadi lôn kira meunoe Teungku Teuntara. Ureuëng droeneuh uroe nyoe, bék beungéh keu ureuëng nyang na peubuet di luwa nanggroe nyoe, watée thon sikureueng padum, 98 sampoe 2002, ya, ramé that ureuëng Aceh nyang jak deungon darah syuhada meusiseu mantong donya. Ka, trok keudeh u Australia, keudeh u Eropa, u Kanada, nyan meuribée droe ureuëng. Bahkan Jawa-Jawa iwoe u Aceh bak watée ipeugét KTP di Aceh, ijak keunan Malaya, ipeugah jih ureuëng Aceh, nyan iba awaknyan ngon suaka politik u nanggroe luwa. Meunan cit, ramé cit padang-padang nyang jih ureuëng. Tapi uroe nyoe, peue nyang tapeureulée tapeugét, geutanyoe hanjeuet takheun keu ureuëng nyang tem peubuet-buet peujuangan. Nyoe takalon, oh, Teungku Fajri na peubuet-buet peujuangan di luwa nanggroe. Teungku Hanif na, ASNF na. Nyoe geutanyoe, nyoe payah tamita, nyoe soe ureuëng nyang jak u luwa nanggroe ngon darah syuhada, watée geuwoe keunan u gampông, tatanyong, "Hai, peue nyang ka lheueh neupeubuet di sideh di luwa nanggroe untuk peujuangan, sabab neujak deungon darah syuhada?" Nyan. Ka, demi Allah lôn peugah, uroe nyoe, meunyoe lôn jeuet lôn peusaboh ureuëng nyan banmandum, meunyoe kamoe jeuet meusaboh ureuëng nyan banmandum, lagée ureuëng droeneuh pike, lagée ureuëng droeneuh peugah, maka saat nyoe lôn akan lôn peusaboh ureuëng nyan banmandum. Ha? Tapi uroe nyoe ka lheueh na bukti nyang bahwa geutanyoe hanjeuet tapeusaboh ureuëng nyan banmandum. Jadi watée neupeugah lagée nyan, ha, Teungku Fajri, neubi lumbôi telepon Teungku Utoh, Bang Musana, atawa gurée, atawa ureuëng laén ngon mangat jeuet lôn peugah bak ureuëng nyan supaya lôn yue meusaboh droeneuh. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh beungéh keu lôn, lôn pike uroe nyoe, lôn peubuet peujuangan. Lôn jak keunoe, lôn jak keudeh, rakan lôn jak keunoe, jak keudeh bak forum internasional, tapi watée lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh beungéh keu lôn. Ya. Hana beungéh Teungku Fajri. Ya, tapi maksud jih nyoe lôn peugah hana beungéh, nyoe keudroe na memang na deuh deh, tapi nyang peutanggung jaweueb ureuëng droeneuh deh nyoe ka meusapat mandum kana nyan makna jih tapeugah. Nyang keuh nyan, uroe nyoe nyang keudroe hana beungéh, peue beungéh teuma bansa droe teuh. Ya. Nyang kali-kali lôn peugah, Jadi, baik lé, kuulang lom haba lôn bunoe. Ilôn sigohlom kupeugah haba meunoe, ka lôn peugah. Lôn Teungku Fajri hana peukara pribadi ngon droeneuh beuh. Nyoe peukara bansa lôn peugah haba. Meunan lôn peugah meunoe. Lôn uroe nyoe, betul, betul. Bèk salah tanggapan, Teungku Fajri. Kuseurang. Karena lôn ngon pribadi ngon droeneuh hana, Teungku Fajri. Hana kupeugah lôn peukara hai pribadi nyoe. Lôn peukara bansa meunoe nyang kupeugah. Meunyoe ureuëng droeneuh neuseumike keu bansa, berarti jroh. Meunyoe ureuëng droeneuh berarti hana neupike keu bansa, berarti hana jroh. Nyang maksud lôn meunoe, ureuëng droeneuh neumeusaboh, neupeugah droeneuh susah untuk neumeusaboh. Jadi tujuan tacok merdeka nyoe dengan keuyakinan, dengan meusaboh. Teutapi uroe nyoe gunci ka kuteumé. Nyan keuyakinan beumeusaboh untuk cok merdeka. Teutapi jawaban meunoe susah untuk meusaboh. Berarti ureuëng droeneuh nyan kon tujuan cok merdeka. Betul, betul. Nyoe kon peukara pribadi lôn peugah haba. Peukara bansa uroe nyoe. Hai dum ureuëng nyoe hana geutem peujroh droe geuh ngon Karim, keu na saboh teuk keubah aneuk Teungku Asai sidroe. Nyan mantong hana geupeutô. Maka Teungku Fajri kuulang ilôn meunoe. Hana geupeugah masalah sejarah-sejarah ureuëng Aceh keu bak i Karim. Pane teungoh ma sejarah ureuëng-ureuëng nyan hana geupeutô. Jadi bah tamita ureuëng laén nyang meulôk ngon i Karim. Beujeuet peugah iban nanggroe. Keluarga ureuëng AZRF di dalam nanggroe ka abéh jeuet keu peugawée dum. Ka abéh jeuet keu peugawée lamiet-lamiet Jawa dum. Maka ayo iprang uroe nyoe. Teuntara Rimueng. Ci neulobi ureuëng droeneuh sidroe keudeh atau sidroe dua droe kon. Peugah peungata nyan, lobi-lobi secara laén. Oh, untuk LSM nyoe berarti geutem peubuet berarti. Oh, ya, kirim betul, betul. Peukong LSM nyan. Peukong grup. Betul, betul. Peukong hon Teungku Hanif. Peukong hon Teungku Fajri. Neumita ureuëng. Jadi nyan beutôi, Teungku Agam. Jadi uroe nyoe nyang peureulée tapeubuet, meunyoe ka lheueh takalon ureuëng nyang tem peubuet buet peujuangan, ka, geutanyoe tapeu-share ureuëng nyan ilée ubéh, sabab ureuëng nyan cit ka geutem peubuet buet. Jadi geutanyoe payah tamita kiban cara ureuëng laén nyang hana tem peubuet buet nyoe, miseue na peuet boh jamaah teuk nyang hana tem peubuet buet, kiban cara tatalipon ureuëng nyan, takeubah peusan bak ureuëng nyan, tapeugah haba, tayue peugah bak ureuëng laén nyang hana jeuet tapeugah peue nyang jeuet tapeubuet. Nyan nyang tapeureulée. Meunoe, nyoe lôn kira. Jadi, berarti uroe nyoe mengupayakan di teuntara Rimueng berarti na di luwa, geumita rakan nyan teuk berarti geumulop ngon droeneuh nyak kong keukuatan droeneuh. Jadi, dengan syarat permintaan kamoe inoe, oh, dalam rapat enteuk nyoe ureuëng droeneuh hana treb lé nyoe keu rapat. Lôn teupeu watée nyan bacut-bacut. Na rapat enteuk ureuëng droeneuh hana treb lé. Neupeugah sigohlom rapat, meunyoe ureuëng droeneuh hon-hon laén kon neupeuseumike peukara Aceh Merdeka neujak keunoe, na peusan di dalam nanggroe, berarti yue peugét siôn surat pernyataan, berarti ureuëng droeneuh duek di nanggroe neuh. Bék lé meujampu-jampu, bék lé meuadok-adok. Ka lheueh kupeugah meunoe Teungku Fajri, kamoe uroe nyoe ka lheueh meucok peungalaman dari seujarah awai Teungku Fajri. Dum na ureuëng nyoe dum geuplueng u luwa, Tripoli na nyang meurangkat keudeh u luwa, putri-putri hana teupeu meutri pih. Meutinggai di kamoe ék lapéng inoe. Nyang hana ngon jak saho tinggai. Ék Libya na nyang plueng, na nyang nyoe, nyang na jih, tinggai kamoe inoe ék lapéng sagai. Tapi, oh, ka na saboh titik temu perjanjian damé, geumuwoe-woe ureuëng nyang geurupah-rupah jabatan. Hana jeuet geuék droe, hana gula peuék inong. Hana jeuet ék inong, ék aneuk keumun. Nyan nyang peungalaman nyang ka lheueh kamoe alami, Teungku Fajri. Nyan uroe nyoe nyang peureulée tapeugah. Maka tanyan di kamoe uroe nyoe bék lé teurulang seujarah nyan. Jadi di saat kamoe peubuet enteuk, ka hon nyoe pih buet lôn, hon jéh pih buet lôn, hon nyoe peulom buet lôn. Jadi mandum-mandum hon buet ureuëng droeneuh kamoe lam nanggroe inoe hana meumakna. Neuwoe teuk enteuk ureuëng droeneuh keunoe, duek keunoe, duek keudeh, cok jabatan nyoe, cok jabatan jéh. Kamoe nyoe. Beutôi, beutôi. Kamoe nyoe hana makna. Hana yum. Kon peureulée keu jabatan uroe nyoe kamoe. Beuiboh yum mantong. Nyoe uroe nyoe nyang kamoe alami, hana yum kamoe peubuet nyang ka u likot, Teungku Fajri, hana yum. Meunyoe na yum, berarti kon jipeusejahtera di bansa. Rimueng dapa? Rimueng dapa? Rimueng dapa? Na, na, na. Ah, ci peusampoe nyoe peugah bak awak nyoe haba terakhir siat nyang na di luwa. Ka. Nyoe amanah Raja Wali yue sampaikan laju siat. Dalam buleuen nyoe atau buleuen 8 nyoe lakée surat bak awaknyan siôn, meunyoe memang han ék seumiké keu peukara nyang ka geupeugét di Asan Tiro, yue jak pat bak asée di mandum, tanyoe berarti soe nyang na i luwa nyang jeuet peugét hubungan, aci yue meurapat ngon aneuk Teungku almarhum daripada Asan Tiro, na mantong sidroe teuk Teungku Karim, aci meurapat. Beutôi, beutôi, jeulaih, jeulaih that. Nyan bèk laju teungoh tameubuet i tanyoe teuk inoe, ka peugah droe nyoe lôn nyoe jih, nyoe jih, nyoe jih. Aci peugah siat bak Teungku Pajeri, aci meurapat ngon Teungku Karim, aci peugah haba nyan bacut-bacut, ateueh nama ka geuôk, i tanyoe ka siap, meunan mantong, tukang. Ka, jadi lôn kira lagèe nyoe. Ureueng droeneuh nyang teumakot uroe nyoe, meunyoe ureueng droeneuh peubuet buet peujuangan, lheueh nyan watèe meurdehka ureueng luwa nanggroe jak woe keunan u Aceh, jak duek, jak mita jabatan. Sedangkan ureueng droeneuh hana lé meurumoh jabatan, padahai ureueng droeneuh nyang peubuet buet, nyang peubuet buet. Lôn kira kiban lôn jaweueb tanyoe. Maséng-maséng geutanyoe, ha? Maséng-maséng geutanyoe na bahagian droe teuh. Meunyoe ureueng droeneuh jeuet neupeubuet buet bahagian teuntra, watèe meurdehka Aceh teuma, ureueng droeneuh na hak untuk neujak ék keu ulèe teuntra. Ya, meunyoe ureueng droeneuh bahagian perdagangan, na hak neulakèe supaya geupeuék keu menteri perdagangan. Lagèe-lagèe nyan. Jadi lôn kira, bah that pih ureueng di luwa nanggroe jak woe keunan watèe Aceh meurdehka teuma, meunyoe hana jeuet sapeue, hana dipiléh lé rakyat, maka ureueng nyan hana jeuet geuduek, hana jeuet geuduek keu peumimpin. Uroe nyoe, meunoe, oh, Teungku Pajeri, bacut, bacut. Meunyoe ka meurdehka hana lé kompanye nyoe kompanye jih, hana lé piléh nyoe piléh jih, na ulama teungoh i Aceh. Nan jadi meunyoe lagèe nyan, peue-peue nyang geupeugah lé soe bunoe, Rimong Tapa hana payah teumakot. Jadi uroe nyoe, soe-soe nyang tem peubuet buet, peubuet buet laju, soe-soe nyang han tem ka keuh duek dilèe siat, soe-soe nyang jeuet peubuet buet, peubuet buet laju. Nyan sipeue teuk peukara Karim Tiro. Lôn duek di Amerika. Karim Tiro na di sinoe di Amerika. Lôn duek bak ujong nanggroe Amerika toe ngon Texas. Karim Tiro sideh iduek i teungoh-teungoh Amerika. Meunyoe taék kapai, mungken lam masa 3 jeuem trok bak teumpat jih. Ya. Sampoe saat nyoe, ka, oke. Sampoe saat nyoe hana tom na tadeungoe Karim Tiro jitem peubuet buet peukara peujuangan. Kadang cit meuitupat tan Aceh. Bèk takheun watèe Wali habéh umu geuh jak woe, jak saweue du jih, ha? Kadang cit meuitupat tan, ya, bèk takheun jeuet basa Aceh. Ya, supaya jeulaih jih, ureueng droeneuh na syedara jih, Bang Zaidi Tiro deungon Musanna Tiro jeuet neutanyong bak gobnyan, bak ureueng nyan dua. Nyang sabab mungken ureueng nyan ka lheueh meurumpok ngon Karim Tiro. Tapi bak uroe nyoe, bèk neujak harab Karim Tiro untuk jak pimpin ureueng Aceh, untuk jak pimpin bansa Aceh supaya jeuet merdeka. Nyan hana akan teujadi sampoe uroe nyoe. Hana lôn lupa singoh, tapi uroe nyoe hana lom na. Nyan lôn bantah bacut Teungku Fajri. Nyan kon droeneuh nyoe, meunyoe keuheundak lé Allah, lam seukejap jih. Beutôi. Nyan beutôi that. Jeuet peutanggung jaweueb lam nanggroe. Beutôi, beutôi. Nyan, jadi ureueng droeneuh wajéb neubeutôi. Jadi cara neupeugah haba ngon jih beuseusuai, beumeuarah jih, neupeuarah hai. Walaupun jih hana meu, tapi meunyoe ka keuheundak Allah, lam per detik, lam per menit jih meuubah até. Jih ka meunan jih tapike nyan bansa teuh. Beutôi. Lôn na lumbôi kontak jih, lôn jeuet lôn jok bak droeneuh, email jih jeuet lôn jok bak droeneuh. Ya, ureueng nyan lôn ka lheueh meusikat ngon Atok Pasé. Teungku Fajri, droeneuh duek di Amerika, meusti neupeugah haba deungon Karim Tiro. Ka, watèe taintat email, kadang-kadang hana dipeureumeun pih bèk takheun ibalah. Ya, meupeureumeun hana. Jadi, mungken lôn jeuet lôn jok lumbôi kontak jih, mungken ureueng droeneuh jeuet neutuléh email keu jih. Ya, sabab nyan ka beutôi lagèe droeneuh peugah. Tapi meunyoe na keuheundak Allah, mamandum jeuet teujadi ateueh donya nyoe. Tapi sampoe uroe nyoe, meunyoe taharab keu Karim Tiro untuk jak pimpin geutanyoe, mangat jeuet tacok Aceh nyan keulayi, nyan hana akan teujadi bak saat nyoe. Hana lôn teupeue singoh, hana lôn teupeue lusa. Nyan lôn kira. Jadi, peue cit uroe nyoe geutanyoe hana jeuet taharab bak sidroe-droe ureuëng atawa saboh-saboh hon, peue di dalam nanggroe, peue di luwa nanggroe, peue cit nyang peureulée tapeubuet untuk tacok nanggroe geutanyoe, maséng-maséng peubuet peue-peue nyang jeuet, lagée lôn peugah bunoe. Jeuet bahagian penerangan, bi penerangan keu rakan-rakan droe, keu rakan-rakan geutanyoe. Jeuet bahagian budé, mita cara untuk tangui budé nyan. Jeuet bahagian diplomasi, peugét bahagian diplomasi. Nyan nyang tapeureulée uroe nyoe. Padum thon ka paduka nyang mulia ka geuwoe bak Allah Taala, berarti padum na goe ureuëng droeneuh na pernah neumeureumpok ngon aneuëk almarhum? Meunoe, Teungku Agam. Lôn na neumui gobnyan. Tameurumpok. Watée tameurumpok. Waréh. Waréh, piti aneuëk Teungku Hasan sidroe jih peudeuh. Lôn Teungku Fajri. Deungoe lé lôn peugah. Buleuen nyoe. Teungku Rimong Tapa neutanyong padum goe ka meurumpok, ka. Watée tameurumpok sidroe-droe ureuëng bak nanggroe maju, bak nanggroe gob, kon lagée geutanyoe di sinan di Aceh. Hai, lôn kujak keunan meurumpok ngon kah. Hai, yak, tajép kupi keudeh bak teumpat nyoe malam singoh yak. Hanjeuet lagée nyan. Ha? Watée tajak bak ureuëng, meusti tapeugah ilée, taintat email, meunyoe na lumboi telepon, taintat peusan. Meunoe. Meunyoe na ituri geutanyoe item peugah haba geutanyoe. Meuhana ituri, dihôi polisi, you drop geutanyoe. Nyan cara sistem nanggroe, nanggroe gob. Ya. Lôn nyang hana kumeuhaba ngon beliau nyan lam 2 buleuen nyoe, Teungku Fajri. Berarti seulama almarhum paduka nyang mulia geuwoe bak Allah Taala, ureuëng droeneuh hana pernah meusigoe pih meureumpok ngon. Jadi neupeugah lé droeneuh, droeneuh na neupeugah haba ngon si Karim. Nah. Ya, ka beureh that meunyoe lagée nyan, jeuet basa Aceh jih. Teuma ureuëng droeneuh hana pernah meusigoe pih ngon aneuëk almarhum. Weueh até jih. Kan? Oke, jadi meunyoe droeneuh neupeugah haba ngon Karim Tiro, nyoe pat, Teungku Teuntara Rimong, ya, kana ureuëng peugah haba ngon Karim Tiro, ka jeuet tapeugah hubungan. Tatanyong kiban peukara peujuangan. Ya, gobnyan. Beutôi, ma ureuëng droeneuh luwa nyang jeuet basa Inggris segala macam kan, pakon hana neumeureumpok jih, hantom pernah. Iji kan weueh até. Kali lôn peugah kan, kiban tateupeue geutanyoe jih weueh até. Ya, neupeugah kamoe nyang jeuet basa Inggris. Makna meunan tapeugah, makna meunan tapeugah. Teungku Rimong Tapa bunoe geupeugah haba deungon Kiban cara na meujroh-jroh, ma nyoe hana ureuëng droeneuh, hana neupeusaboh droeneuh deungon jih lé. Kali lôn peugah. Kali lôn peugah bunoe. Jih uroe nyoe nyang lagée geutanyoe teupeue, jih hana jipike keu peukara peujuangan kiban jak peusaboh droe cit hana item, meunyoe na cit ka jeuet jak peuleumah droe. Teuma nyan lôn peugah supaya leubeh jeulaih. Neutanyong bak Bang Musanna atawa bak Bang Zaidi, ya, kiban? Teungku Fajri, itanyoe uroe nyoe hanjeuet taponih lam até sidroe-droe ureuëng hana seumiké keu peukara peujuangan. Nyan aneuëk almarhum paduka nyang mulia, ét bacut iseutôt darah peujuangan. Ét bacut darah peujuangan. Jadi neupeugah lé droeneuh meunyoe kecuali hana aneuëk gobnyan peuneurôh nyoe na keubah saboh. Ka beureh, tapi Teungku Rimong Tapa na peugah haba ngon Karim. Hana Panglima. Jadi, geutanyoe jeuet tarujuk bak, jeuet tagisa keulai bak Teungku Rimong, peue nyang ka geupeugah, kiban dipeugah peukara peujuangan. Jadi meunoe lam bacut Teungku Fajri. Uroe nyoe di wali geupeubuet, berarti ciban geupeubuet. Ciban geupeubuet. Ureuëng droeneuh berarti meunyoe sulet-sulet jih, hana pernah neumeureumpok seulama meuninggai wali, hana pernah neumeureumpok meusigoe pih ngon jih. Meuseu droeneuh posisi lôn, lôn ayah droeneuh, neukeubah lôn. Droeneuh sép meujasa keupada nanggroe, hana meureumpok ureuëng nyan dan hana kontak ureuëng nyan. Jareueng that-that. Na weueh até nidroeneuh. Kan lagée nyan. Jadi meunoe, deungoe lôn peugah. Droeneuh. Sistem nyoe deungoe lé, ureuëng droeneuh nyang hana muphom deungoe lôn peugah. Sistem nanggroe maju ngon nanggroe teumpat ureuëng droeneuh duek sinan di gampông laén. Uroe nyoe, ka? Uroe nyoe di sinoe di Amerika nanggroe maju, meunyoe tajak meurumpok ngon sidroe-droe ureuëng, kon mudah lagée nyan. Hana, nyang na lôn deungoe, nyoe nyang na lôn deungoe lôn peugah, ubé buet. Si Karim nyang na dijak meurumpok ngon syedara jih, ngon Bang Musanna dan ngon Bang Zaidi. Laén jih hana item meurumpok. Ha? Bahkan watée tapeugah peukara peujuangan meunurot kiban tapeugah. Nyoe jeuet lôn peugah likot, nyoe ramé ureuëng hana peureulée tapeugah peukara nyan. Jadi nyang peunteng uroe nyoe bék neupike keu Karim Tiro. Ya, jadi kamoe hana meurumpok ngon Karim Tiro seubab hana ditem jak meurumpok. Kabeh na, meunyoe peureulée leubeh lanjut lom, jok lôn bri telepon ureuëng droeneuh rot likot, enteuk keuneuk tapeugah haba rot likot peukara Karim Tiro. Ya, nyang penting uroe nyoe bèk neupreh jih jeuet keu peumimpin geutanyoe untuk jak peumeurdeka nanggroe. Ya, jadi nyoe peugah peukara laén mantong, bèk peugah peukara Karim, nyang keudua tapreh-preh, tapike jih item jak peugah diplomasi, jak gantoe ayah jih, hana, nyan han teujadi uroe nyoe. Ya, uroe nyoe hana jeuet tapeusalah ureueng laén, maséng-maséng untuk tacok hak droe teuh, tacok nanggroe droe teuh, lagèe lôn peugah bunoe, peubuet buet droe teuh maséng-maséng nyang tapike jeuet. Bèk lôn hana lôn peusalah droeneuh, droeneuh bèk neupeusalah lôn. Peue nyang neupike lé droeneuh beutôi, peue nyang neupike lé droeneuh jeuet neupeumeurdeka nanggroe, peubuet buet laju. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Nyoe ka teungab lagoe. Ya, jadi, ya, uroe nyoe, meunyoe, kiban apa, meunyoe tapeusalah si nyoe, tapeusalah si jéh, sampoe pajan-pajan pih geutanyoe akan tamupake tadi keudroe-droe. Lôn hana galak keu droeneuh, lôn hana galak keu si jéh, lôn hana galak keu kah. Sabab sabé-sabé tapeusalah, tapi peue nyang tapeubuet uroe nyoe, peubuet laju. Ya, bèk tapike keu ureueng laén. Meuitem jak sayang geutanyoe, jak. Lôn keuneuk peugah peukara diplomasi. Na peureulèe kah jak? Jak peugah peukara diplomasi. Meunyan peugah ata laén peukara droe geuh. Ka keuneuk teumimbak atawa ngui militer, jak peugah laju. Nyan hana urusan lôn. Nyang penting tujuan geutanyoe beumeurdeka. Ya, watèe wali awai kiban geupeugah. Watèe ka lheueh geuwoe keunan u nanggroe jak peugah proklamasi, ha? Jak peugah proklamasi di Gunong Halimon. Peue na geujak mita budé siribèe krèk geujok, nyoe ka siap tamuprang. Hana lagèe nyan, geupeugah, geutanyoe payah tameulé ngon budé hana musu. Peue budé hana musu nyan? Nyang keuh nyan geubi peuneurangan bak aneuk bansa, beuturi droe, beuteupeue droe dijajah lé Indonesia. Beuteupeue nyang bahwa nanggroe Aceh nyoe bak saboh watèe na kheueh nanggroe meudelat lagèe nanggroe-nanggroe laén ateueh rhueng donya. Watèe ka jiteupeue nyan, barô jeuet tacok nanggroe. Tapi meunyoe geutanyoe hana tateupeue nyan, kiban jeuet tajak cok nanggroe. Nyan keuh nyang peureulèe uroe nyoe. Bak sabab bansa Aceh mantong ramé nyang mantong hana geuteupeue droe geuh. Peulom aneuk-aneuk miet nyang lahé baroesa nyan. Nyan aneuk peulom aneuk-aneuk miet muda, gadoh meu'en chip bak telepon. Nyang keuh ureueng-ureueng lagèe nyan payah tapeugoe. Ha, kiban cara tapeugoe, nyan teuseurah bak geutanyoe. Nyan, tapi meunyo hana tapeugah lagèe nyan, han meuhasé geutanyoe. Nyan dua uroe teuk nyan, nyan pemilu nyan. Nyan beuingat lôn peugah. Pemilu Indonesia nyan. Nyan, awaknyan mupake tadi keudroe-droe, meuseunoh-seunoh jeuet keu presiden nyan. Watèe meuseunoh-seunoh jeuet keu presiden, Indonesia nyan akan hanco. Maluku peureulèe merdeka, Papua karab merdeka. Geutanyoe peureulèe merdeka. Nyang rakyat Indonesia ka habéh dendam ngon peumeurintah droe jih. Nyan jak pinah ibu kota lom keudeh u Kalimantan. Nyan kon peukara nyang mudah nyan, peukara nyang susah that nyan. Tapi watèe teujadi Indonesia nyan hanco nyan, peue geutanyoe bansa Aceh tathèe droe teuh? Peue geutanyoe tadong keudroe teuh? Atawa mantong cit tapeukong Indonesia nyan? Nyan nyang tapeureulèe uroe nyoe. Sabab nyan keuh peuneurangan keu bansa Aceh, uroe nyoe peunteng that beugeuturi droe geuh, beugeuthèe droe geuh. Nyan beuneuingat lé ureueng droeneuh mandum. Nyan, meunyoe hana lagèe nyan, sabé-sabé geutanyoe jeuet dimiyueb jajahan gob. Dek na le keuseumpatan nyang ka tateumeung dari rhot Soeharto jih. Watèe thôn 1999 peue 98 nyang jak peugöt referendum nyan. Cit karab merdeka bacut teuk, tapi Allah han geubi geutanyoe. Ha, jadi nyoe meunyoe na keuseumpatan sigoe teuk hana tacok, gadoh tapeusalah si nyoe, tapeusalah si jéh. Ka keuh hana lé bansa Aceh. Neupike lé ureueng droeneuh. Ureueng Campa. Ureueng Campa nyan bak saboh watèe saboh bansa nyang paleng hayeue di ateueh rhueng donya. Jinoe ka gadôh bahasa-bahasa nyang hana lé. Nyan keuh akan teujadi bak bansa Aceh dua uroe teuk. Nyan akan teujadi. Thôn 1800, bansa Aceh na keuh salah saboh bansa super power lagèe Amerika ngon Inggréh ngon Rusia jinoe. Lagèe nyan hayeue geutanyoe bak watèe nyan. Nyan, tapi dua uroe teuk meunyoe hana tathèe droe teuh, nyan keuh akan gadôh geutanyoe ateueh rhueng donya nyoe. Nyan nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. Jadi ka jeuet lah lagèe nyan syedara-syedara lôn mandum. Lôn lôn ék keunoe lôn bi peunerangan ubé-bé nyang jeuet keu bansa lôn. Ha, jadi meunyoe na kata-kata nyang salah, lôn lakèe meu'ah bri that. Insya Allah laén geu tasambong lom keulai. Teungku Agam, lôn hana masalah pribadi ngon ureueng droeneuh mandum. Nyoe tapeugah peukara peujuangan, peugah peukara bansa. Jadi meunyoe na salah, lôn lakèe meu'ah bri that. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam.